Bonke basala beyikhunga bacuphile. Umntu mlathwala iimpondo njengenyathi, sihlala ngophelo njengephakama, sigqiza myezano njengemfula, maqeda athwalisa iqubu, uyashibilika njengentambo esikhamu, undabamlonyeni njengemali, uyinkwenkwezi eyakhanya umusa kwadabuka, sandla sithebelo njengentsanyama, seqamafungo njengetelezi, uyahuka uyahaka, ebehlakala laphela emandlenganeni, umgwaqo omhlophe ombheke emandaba, uyingwele emabalabala, uyabala njeba nenkani, wasuka wahlala, wasuka wahlala, kusuka namhlehle, wasala namhlehle, ngagalo zakhe lenkokomusi kwamadoda. Kwibuze mgwayidwa aziyihlabi kusibona ukucijikodo, vuka uvunule, uyabizwa komkhulu, ubizwe uthumo, lalalathethwa laphela, ngoba kongelomona, zabhibhi silonda, osintula mqopha, baciko khawulani ukuthatha osekwenziwe, kwibhuluku ibhoni, ugada kuzwakale, usho ngokuginyeka komgodi, kwabizwa emampondweni wavuma, bonke bashaya izandla babonga, kwabizwa umasama waphuma, iy'nkunzi edlule ngehubo, badluhlanganiso bahlakazeka, bahlala obala, bagabazeke ngenhlebo idube engaviwayo, insingizi lehlola uzulu ukuthuma, alidume emadodeni, sebebalande inyakathi abakhafula, thabane lenkosi zindaba, samtshela ngentelezi kithi kwaguqa sithandazo wathithibala, indlovu ethe yebuka, babeyixokozelela abaseyitheni nabasekhaya. Khuba jijelwa yimi ngumgoqozi weyimbiza ezayivela amambuka ngamakwedla ezashiya umuntu wasenqolo nyaka ziyadula zizishumi lefoto nengogo. Hayi bafana, besinikhombisa nje ukuthi le nto yenziwa kanjani. Ngiyakwenza.